योर नवरात्रि? सबकी नवरात्रि कैसी चल रही है? अच्छी। हाँ, वो तो दिख रहा है। जैसे ही नवरात्रि का नाम पड़ा ऐसे ही स्माइल आ गई फेस पे। चलो, अब पढ़ाई भी तो करनी है ना, कि नहीं करनी है? ओके, गुड। So first of all, let's do prayer, everyone. Close your eyes and start prayer. Om Bhurvashvah Tatsavitursvasya Bhargo Devasya Dhimahi Dhiyo Yo Prachodayat. Om Bhurvashvah Tatsavitursvasya Bhargo Devasya Dhimahi Dhiyo Yo Prachodayat. Om Shanti Shanti Shanti. Rub your palm. Set your eyes and you hold. Please wait. You. So today is, आज कौन सी नवरात्रि है पता है? कौन सा डे है नवरात्रि का? आज नवरात्रि का कौन सा डे है? आज नवरात्रि का कौन सा डे है? अष्टमी। आपको पता है? हाँ, आपको पता है कलकत्ता और वहाँ पे बंगाल में दुर्गा पूजा होती है। आपको ये बंगाल में दुर्गा पूजा होती है, कलकत्ता और वहाँ तक। आपने देखी है दुर्गा पूजा? बहुत So let's see who is present in the meeting and then today. Everyone, let's see. और जो मारबा टाइम है मैं मिनी के बे हाय आता में वो काम है. Okay, everyone. In today's meeting, Anshi, Radhya, Avnish, Dhruti, Dhyani, Harshit, Isham, Nisada, Pavitra, Purav, Pranshi, Riva, Steve, Vani, and Dhyan. Okay. So in today's meeting, Vaishnavi, Niva, and Jia are not present in the class today. Okay. Now tell me what we did yesterday. What we did yesterday, everyone? Ascending order. What we going to do yesterday? Ascending. In the ascending order, how to arrange the numbers? Big, small, or equal to big? Ma'am, your
voice is cracking. Small to big or big to small? Big. Yes. Small to big. So now everyone, very good Harshit. Yes, beta. Yes, Steve. Yes. Yes. Small to big. Now listen everyone, because of network issue, there is a disturbance in the class. Please everyone put your camera off so we can do our class properly. Camera off. Okay. Now everyone please take out your math worksheet. Page 36. Please open your math worksheet. Page number 36. Page number 36 in your math worksheet. Please write down classwork and today is 13th of October 2021. Done? Now please arrange the numbers in ascending order. Arrange the numbers in ascending order. Yes. Now see here 11, 39, 21, 46 and 10. The numbers are 11, 39, 20, 46 and 10. Here we have to find the smallest number. Yes, 10 is the smallest number. So please cut from here. Write down 11. 2 છે આગળ આવ્યા જો તું 2 10 છે આ 3 10. Yes, very good. After 10, number is 21. very good. 21. Yes. Please put the comma after. 39. In last 46. Okay. 46. Yes. Here 10 is the smallest number. 10 is the smallest number. 10 is the smallest number. And 46 is the biggest number. And 46 is the number. Okay. Next numbers are 50, 25, 35, 5 and 15. 5. Good. Then
Yes, very good. 25. Very good. कोई ऐसा किड स्टूडेंट है जिसको असेंडिंग में नहीं आ रहा? क्लास। Yes, very good. Listen everyone carefully. कोई स्टूडेंट्स ऐसा है जिसको समझ में नहीं आता हो असेंडिंग ऑर्डर? प्लीज लेट मी नो so we can do more practice about it. समझ में आता है। जिनको नहीं आता है पेरेंट्स प्लीज आप हेल्प करिएगा। अगर बच्चों को समझ में नहीं आता है देन प्लीज लेट मी नो। ओके, आफ्टर 25 which number is smallest? 35. And then last number is yes. Very good everyone. Next is (32), (23), (43), (34) and 14. Okay. 23. Yes. Tell me which is the smallest number? 23. 14. 14. Not 23. 14. 14. Is 23. Then after 32. yes, very good. After that 34. 34. wait. 32 आएगा। 33, 34. 34 and 43. Done? Now kids, our class work is done. Now let's do some revision in our notebook. Okay? Our class work is done. So everyone please take out your math notebook and let's do revision because we have so much time. So let's do revision. Please take out your math notebook, kids. हाँ बेटा मैंने बंद किया। Okay everyone, please take out your math notebook and let's do revision everyone. मैम मेरी मैथ
आपकी नोटबुक नहीं मिल रही है। गर्मी की मिल रही है, कहाँ रखी आप ध्यान से नहीं रखी हो मैं सारी चीजें। देखो यहीं कहीं होगी बेटा। आस्क योर मम्मा। ओके, डन एवरीवन। Okay, let's start. This is your math notebook. This is your math notebook. Please write down their classwork and date. Wait a minute. Please write down classwork and date. Okay, and do heading. Write the heading. Matching. Okay, matching. यहाँ पे आपको मैचिंग करना है। ओके, लिख दिया सबने? ओके, लेट्स राइट हियर FIFTY 50, FIFTY 50। उसके सामने आप लिखोगे यहाँ एंड में, जैसे यहाँ पे स्टार्टिंग में लिखा है, यहाँ पे एंड में लिखोगे SQUARE, SQUARE 50। और उसके सामने यू लखने मुंह नीचे लाइन ने टच कर यू પછી यू डन। यू These two lines। मैम 2 मिनट रुको। हाँ मैम, कोई बात नहीं। रुको, फटाफट लखा RE। हाँ चलो हेलो बनाओ, स्टैंडिंग लाइन बनाओ। ये भले बनाओ मैम, આપણે पेंसिल થી બનાવો फटाफट। पहला बनाओ बनाओ, चल स्क्वायर बनाओ, हेलो रेक्टेंगल बनाओ। रेक्टेंगल कैसे बने? And write down number 15। उसके सामने वाले बोर्ड लिखोगे 15। स्पीड बनावाय बापा, लखाय 50। 15 नंबर। हाँ 1 5 15। डन। आफ्टर दैट ये जो हमने शेप ड्रॉ किया, उसके बाद 2 लाइन स्किप करके यहाँ पे ड्रॉ करोगे 2 by 2 कैरम बोर्ड। 2 sleeping line, 2 box, again sleeping line and connect। अब उसके अंदर भी चेक्स बनाना है। उसके अंदर भी 4 लाइन्स बनाना है।
ठीक है, अभी नॉट कर रेड बॉक्स है ना, उसमें ऐसे करना है, अल्टरनेट बॉक्स एक में करना है। उसके सामने लिखोगे ऑपोजिट साइड, यहाँ पे लिखो अपोजिट, अपोजिट नीचे लाइन इक्वल। ओ डबल टी नाम किया, के सामने लिखोगे ऑपोजिट साइड इक्वल। साइड आर इक्वल। फुल स्पेस फुल स्पेस इक्वल इक्वल एलिफेंट किया सबने इतना। आफ्टर स्क्वायर के आफ्टर 2 लाइन स्किप करोगे, चेकबोर्ड के आफ्टर कलर નું આ કરવા માંડ પછી એમાં પાછળ રહી જાય, આ કરવા માંડ ઈ પછી કરજે, સાવ નાનું કર્યું છો ઈ તો और इरेज થોડી ઇરેઝ કરાયું એ ઊભી રે ઇરેઝ કર્યું કાઈ ઊભી રે હા 110 મેમ સાઈડ દિખાવો તો 5 E N 110 પેલા 1 કરાયા 5 અહીંયા નહીં અહીંયા બસ 110 N 10 પછી 5 1 N S डन। મેમ કેમ વિડિયો આવી રીતે કરના हो गए उसके सामने એની સામે 50 મેમ વેઇટ ओके इतना हो गया। अब उसको आपको मैचिंग करना है। लेट एंड देन शो इट टू मी। મેચિંગ કરવાનું છે આ ક્યાં ઇરેઝ ના કરો ને એટલે જરાય સારું ના લાગે વે આ 110 ઈ કઈ આવે ને वेरी गुड बा। હલકી બાકી બતાવી દો મેમ ને In the first row, please write down 50 FIF Viva. Make a shape. Chessboard. And write down 151. Okay. Then opposite side family. Write down the spelling SQUARE. Square. Then 15. Opposite side family. Yes, very good. Very good. Yeah. Okay. Now, on this page, please write down on the next page. Ascending order. Please write down ascending order. માસી ત્યાં સુધી તમારે અંદર રાખવાનું જોઈએ Get down on the ascending order ascending A S A
Okay, let's start. DING. Make a triangle. Order. O R DER. Sorry. પર નાનું એની બાજુ સેજ મોટું હાલે આને આ કલર હા હા લઈ હાલે હવે એની બાજુ નાનું ગ્રીન ગ્રીન ની બાજુ Harshit, please put your camera off, beta. સાબુ દીધું એની બાજુ એ લખે છે કે ટ્રાયંગલ કરે છે કે નાજી આપણે ધક્કા બીજો રે પેલા નથી કર્યું ખાલી લાઈન ડાર્ક કરે છે Done. Now, please keep line for the answer and write. એવો એરો કર Next. સ્ક્વેર એની નીચે સ્ક્વેર એની નીચે અહીંયા કરી બે સ્ક્વેર લાઈન હજી કરેક્ટ એક લાઈન સ્ક્વેર ક્યારે થાય આમ અહીંયા આમ પૂરેપૂરું આમ કરાય ક્લિયર થાય આ લાઈન રહીને આ લાઈન ઉપર આમ કરી આમ આ સ્ક્વેર થાય વળી પાછું એક લાઈન છોડીને અહીંયા કર અહીંથી કરાવે ત્રણ લાઈન ત્રણ બોક્સ કર નાખ ટુ બોક્સ ના હોય હજી એક કરવાનો થાય કર હવે એટલી ખબર ન પડે સુરેશ હા અહીંથી કર હવે આમ And at the last, please write down. 1 મિનિટ રૂકો Yes, ma'am. ફટાફટ બનાવો 1 ડોટ બનાવવાનો છે મારી બીજો આમાં 1 ડોટ બનાવવાનો ફર્સ્ટ બોક્સમાં આમાં આમાં બનાવવું પડે જરાક તો ચાલો સેકન્ડમાં કાંઈ જ નથી હજી થર્ડમાં 5 લાસ્ટમાં 3 ફટાફટ સ્પીડ રાખવાની નંબર લખવાનો કેંગી પેન્સિલ આવ્યો એક પર લાઈન અહીંયા લખ નંબર 20 Done, everyone? Done. Okay. Complete it by your own. I will see it tomorrow. Complete it by your own. I will see this tomorrow. Okay? We will meet tomorrow, everyone. For today, namaskar all of you and have a nice day. आपने नंबर लिखा ना वो हमारा नहीं लिखा पाए इसलिए दोबारा दिखाओ तो कौन सा नंबर था 20 हाँ ठीक है प्लीज मैम इसमें क्या करना है असेंडिंग ऑर्डर में अरेंज करना है आपको बेटा इसे असेंडिंग ऑर्डर में अरेंज 3, 4,
Done? ओके मैम, हो गया, डन हो गया। Okay. So please arrange them in a ascending order by your own. I will see tomorrow. Okay? All of you, everyone, enjoy your drink. Homework page number 55 in the worksheet. मैम